Hello, my brothers and sisters. Una dey see this woman wey una dey see for here so, eh? If as this woman mind be so, eh, na im all Germany be. My brother, foreigner no go dey too dey suffer for this country. Una know the law wey e be say this woman bring now, wetin dem dey debate now be say, eh? Say if you don dey Deutschland for 5 years, if you born pikin, if you don stay this country for 5 years, if you born pikin now, that your pikin automatically become citizen, whether you get or your man no get. So if you born pikin now, your pikin go automatically become a German citizen. Oh boy, just imagine as this law now, dem pass am. You now, you don stay for Germany for 5 good years. You go just born your baby now, your baby go become automatically citizen. You no see say all this kind of too much of stress, people no go dey pass am. This woman na really good woman. You dey hear me so? Many all this law now of Aufenthaltsrecht now, wey dem say if you don stay Deutschland now for 5 years, you go get one chance for 1 year chance for Aufenthalt. Na this woman, all of them. You dey hear me? This woman na really good woman. I wish na this kind of woman, eh? Na in Germany get many. Germany for too sweet. This law now, so if dem pass am, you wey e be say you don dey here for 5 years, wey you never get document, your own na to just carry belle, born, automatically become a citizenship. Your baby go become a citizenship. And you know say once your baby don become citizenship, dem no fit carry the mama leave the baby. You understand? Dem no fit carry im mama leave the baby. So na today now, everything dem don sign am for children money, Bürgergeld. But the Bürgergeld no be as dem talk say the money go dey up now, no be im the money come dey up, the money come dey down. You understand me? So this woman, I wish one day e go become a Germany chancellor, be wetin dem dey call her. Germany go too sweet because this woman, she really get good heart. Yeah, she really get good heart. Wetin dem dey bring dey come out, wetin dem dey debate, it really too many. You understand? If they just approve that 5 years resident, say you don dey here, you born pikin, you get document, my brother, many people go too enjoy for this country. Dem no dey release their document. Dem no dey release their document. Dem dey let their document make person suffer before e go fit get am, which is very